Igama lakho mhlambe kwakhiwe i-covenant, kwathiwa wena lo magugu, wena utawuhlala la ndumbeni njalo ekuseni kuyahlangabezwa, kuthiwe lo magugu ngeke aphumelele, ngeke abe nemali, ngeke enze, ngeke ashade. Every morning kuyashira amagama lawo. Kepha namuhla ngimile, ngimele emazulu, ngisemhlabeni njengenceku yaNkulunkulu, njengemprofethi walesikhathi, ngithi etindumbeni ngiyalethela, ngiyadeclara, ngithi after abantu abethiselelo tindumba ngegama likaje, akusho abathakathi, akusho tindumba, akudzabuke esikhunjana, akudzabuke mashupha, akudzabuke. Word to manifestation. Namhlanje mandla lesinawo namhla mina akamilonyeni yethu ngegama likaJesu. Namhla mandla lesinawo nina namoya. Hey Nkosi, hey Nkosi, hey Nkosi, hey Nkosi, hey Nkosi, hey Nkosi, hey, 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 hey! Asesekutshele mina namhla uthi umprofethi ukuthi abeke isandla, kepha kunemandla akhona emini. Ingabe uyangiva yini? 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 Ingabe uyangiva na? Ingabe uyangiva na? Ingabe uyangiva na? Ingabe uyangiva na? Hey, Abasaya! Hey, Abasaya! Namhlanje kunemandla laphuphumayo ebusweni egameni likaJesu, lavula iminyango lekathi yavaleka, lavula emagede esitha, bese siyahamba thina nawe, sihambe sishakadula, sihambe sishakadula, sihambe sishakadula, sihambe sishakadula. Kunemandla lakhona emini namuhla, lavula emagede bathakathi, bese siyahamba. From spoken word to manifestation. From spoken word to manifestation. Namhla singabantu kuphela labatawukhuluma. Namhla singabantu kuphela labatawukhuluma. Le nto ibonakala inkulu kakhulu, kepha singabantu labatawukhuluma. Kungase kubonakala ngathi ku-impossible, kepha singabantu lathela labatawukhuluma. Lento uma ibhekakala amehlo enyama, kuthiwa lapha ngathi ngeke yenteke. Mhlawumbe sebaze basho nebusho, bathona utafa uhlupheka, utafa weswele, utafa ungakenzi, utafa ungasebenzi, utafa unganamali. Namuhla siyajikisa, siyajika izinto, siyajika izinto, siyajika izinto. Hayi, ama lamandla bakhona ajikisa emagama lafungwa, lamandla bakhona ajikisa emagama lafungwa, ngabe afungwa ezindumbeni, ngabe afungwa labafane kufa, ngabe nabantu abantu abaloya sebafane kufa, kepha kunemandla bakhona emini lajikisa bonke bafungwa, bafungwa nabathakathi, bafungwa nabakuzondayo, kepha kunemandla lakhaphakala kwemini lajikisa konke lokafungwa. Namhla khuluma ngemlomo wakho. There is power in your mouth today. There is power in your tongue today. There is power in your mouth today. There is power in your mouth today. Hey, prophesy today, prophesy today, prophesy today, prophesy today, prophesy, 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 prophesy. By God, test by God. Namuhla ngisashumayela, khuluma ngemlomo wakho, utshele inkinga lesembi kwakho la into ishiye ekhaya, uthi wena nkinga wena ususiwe, ungasho nokuthi uyesuka, uthi ususiwe, uthi wena nkinga wena ususiwe, ususiwe, sowuvela usekho wena nkinga wena sewuvele ususiwe, sewusukile embi kwami, sewusukile embi kwami wena nkinga wena sewuvele ususiwe, thani wena kweswela sewuvele ususiwe, angisawuphinde ngeswela, angisawuphinde ngeswela, angisena kweswela imali, angisena kweswela umsebenzi, angisena kweswela umento, kepha senako. Say I receive. Say I receive. Say I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. Hayi. Hayi. Lele ukuthi Lamhla namandla lakhona la aphuphisa imithi yebathakathi. Halabesa. Hey. Hayi. Hayi. Ayaphuphisa imithi yebathakathi. Nometha bona ekhaya kini. La usuka khona. Nometha lagujela phasi ethidulile. Kwathiwa nalisoze lashada. Anisoze naba nemali kepha kunemandla emini, ungathi kunemandla emini, lamandla lawo angena phakathi endumbeni, afika akhipha igama lakho lalavalelwa khona, angena phakathi kusikhujana akhipha igama lakho lawavalelwa khona egameni likaJesu, agibele etintabeni amandla alanza igama lakho, alanza impahla yakho, lamandla impahla yakho iyathakatha, impahla yakho iyaloywa, iyakhawathi lithi kepha lamandla ayayila. Nakule nduba le lephethe igama lakho namhle mina leyo nyanga inokuthola phumulo ngoba kunakutamatama kwendumba, mangabe kunendumba lephethe igama lakho, mhlawumbe kwakhiwe i-covenant kwathiwa wena lo magugu wena utawuhlala la ndumbeni njalo ekuseni kuyahlangabezwa kuthiwe lo magugu ngeke aphumelele, ngeke abe nemali, ngeke enze, ngeke ashade. Every morning kuyashira amagama lawo, kepha namuhla ngimile, ngimele emazulu, ngisemhlabeni njengenceku yaNkulunkulu, njengemprofethi walesikhathi, ngithethe indumbeni ngiyaletela, ngiyadiklela, ngithi after betishilelo tenjumba ngegama likaje, akusemathakathi, akushetindumba, akujabuke esikhujana, akujabuke mathupha, akujabuke. Lalela, bakhona manje la timpilo tabo tisetinziweni njalo ekuseni iphatha liphondvo layo inyanga, ithi lo akasoze aphumelele, lo akasoze enza, lo akasoze ayibona imali, ikhuluma edziweni ayibhale igama lakho khona. Hayi, vuma, namhla usenzaweni kahle kakhulu, namhla usenzaweni lefanele ngesikhathi esifanele ngegama likaJesu. Receive emagama lavela uNkulunkulu nasemini latayishintsha impilo yakho for the better. Your life shall never be the same again after hearing this message. Your life shall never be the same again because I am seeing the transformation power of the Holy Ghost. I am seeing heavens moving for you. Thule bandleni. Thule bakhona. Thule bandleni.